Ba ó ne'ebé sente katak ema komprende sala kona-ba ó. Moris ne'e la sees husi sala. Bainhira ema haree ó-nia sala, hanoin ba katak sira mós komprende sala, tanba sira la haree ó-nia di'ak. Sira só buka tuir de'it ó-nia sala, maibé ladún konsidera ó-nia hahalok di'ak sira. Ba ó ne'ebé ema dún tun sa'e, ha'u hakarak hatete katak ó ne'e ema espesiál duni. Ema hotu-hotu haree ó tanba ó dada atensaun tan ó-nia úniku, ó-nia talentu, no mós ó-nia jeitu. Ema barak admira ó, maibé ema balun mós la gosta ó. Ida-ne'e buat ne'ebé normál de'it, tanba buat sira-ne'e maka aumenta ó-nia moris nia furak. Ba ó ne'ebé ema hatún tiha, ó hanesan haas hun ida ne'ebé fuan barak. Só haas hun ne'ebé fuan barak mak ema tuda ho fatuk. Tan ne'e keta triste tanba buat ne'ebé akontese tiha ona. Ema barak sente tiha ona ó-nia servisu ne'ebé di'ak ba sira. Ema ne'ebé la gosta, ema ne'ebé hakribi no hatún ó, loron ida sei simu sira-nia kolen no sente buat ne'ebé ó sente agora daudaun ne'e. Simplesmente tanba sira mós ema baibain ne'ebé la perfeitu. Ida-ne'e só kona-ba tempu de'it. Karik ohin loron mak akontese ba ó, sira-nian mak aban. Karik ohin ó mak triste, loron ida ó sei hamnasa fali. Karik ohin ó mak tun, aban ó sei hamriik fali no semu hanesan makikir ida. Ba ó ne'ebé ema hatún tiha, ema sei hanoin kona ó-nia serve, ó-nia sakrifísiu, ó-nia domin, no ó-nia kosar-been hodi serve sira. Fiar ba katak ó-nia sala oan ida sei la halakon ema nia domin ba ó. Tempu mak sei hatán no hatudu ba ó-nia an katak hanesan mundu ne'ebé sirkula, ó sei la nafatin iha fatin kraik. Loron ida, ó sei semu fali aas liu duké buat ne'ebé ó bele imajina. Ba ó ne'ebé ema hatún tiha, kontinua hodi haraik an nafatin bá, tanba Na'i Maromak fó grasa. Na'i Maromak nia liafuan iha Tiago kapítulu 4 versíkulu 6 hakerek: Maromak hakribi ema ne'ebé loko an, maibé haraik grasa ba ema ne'ebé haraik an. Futuru sei naruk ba ó ne'ebé kaer metin Na'i Maromak nia promesa. Na'i Maromak fó bensaun.